cé gur anbhí fianna iad tá siad thar béasach, stopan siad ag na sáite teachta dhearga agus crumann siad a gcín má thugann aine bíagómh. Nuair atá cónaíocht de tír eile, uaireanta aimsíonn tú difriochtaí in áiteanna nachróta agsúlú. Fiú damarada gur tusa an duine is sa lúpa ar domh. Déadach leis an athrú mór seo i dtí cultúr agus slí marachtála an frustrachas ar. Ach, in amadí eile, spragann sé thuúla breathnúir de hir féin i meallach nua agus dean nósna ahand go bhéadá tuairt a bhaile leat. Seo díobh chuig rud nach rórólas agam sular tháinig méid an tSeapáin. Ar dús na leithreas. Nuair is sa pléile leithreas plaidlí na tSeapáin atá tú, de gná bíonn gá rá am. Déadtí go bhfuil tú ceann iontacht techniúil atá literal control panel ann, nó déadtí go bhfuil tú an ceann eile atá cosúil le pól sa thall. Leis an ceann electrónach is féidir leat an siochanna dhéanú níos teo, bíonn DJ in situ leis agus uaireanta fiú casan sé ceol. An sin tá réim bíonn na tSeapáine. Nuair eacann tú céir de éitheann muointe na tSeapáine, ní haon aine go bhfuil saol níos fuite acu ar an iomlán ná muointe na hÉireann. Ach tá rud amháin a cheasann go mór amachtam. Cosúil leis na pónaí soia seo ar Dr. Natho orthu. Caiim me adháil níl mé róthóca le Natho, tá bula uafása futhú, agus níl cuma rómhatharthú ach an irid. Ach ihe mé péiscéile tuisne buntáisí atá ann don chorp. So céir de ceapan sibh carta, an íostá a leit seo nó an neartha not a chance lo. Iní sin a rís tá yuru-kyara nó sonóga. Fuair ní eachtar mór nach chun leithanta seo, ach seanscoil cliste go hana féin faoin meallach a míon sonóga ag muointe na tSeapáine. Tá sonóg dá chuid féin fiú ag Covid a míteag. Sílam go gcuireann na sonóga go mór le féinúlacht áitiúil, agus is brala daoine óga agus sean daoine a réanaid, agus déading iad a heilú in éireann gan éon stró. An tain bhórta bheith chum, ná seans go méid trid nó ggó, is ar bailíotha clia cún agus méochan, go háirithe lách raibh na hÉireann. Ina dhiaidh sin a rís tá cadribh an-speisialta ag muointe na tSeapáine leis an timpeallacht. Cuirm a gás cathair nara, áit atá garda mo chrí. Tá clú agus cáil baint amach ag nara, tuisc na fianna atá cónaíortha an seo. Caitheann siad a gcuid léithanta ag sudar a non is anáil, I lear na cathrach. Agus cé gur anbhí fianna iad tá siad thar béasach, stopan siad ag na sáite teachta dhearga agus crumann siad a gcín má thugann aine bíagómh. An bhéadtá a leithid a howlú in éireann, bheadh na fianna níos bésaí ná na daoine. Faoihearra níl díonglasáil á chur bhaim sa tSeapáin. Agus cé go mí man áras faoin tionachar atá aige sin ar na figurí pandéma, caiim mé admháil go bhfuil buntáistí ag a freisin.